Abih bang mơdua ƀing ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah, mơnit anai kơmơi hmâo mă mơ̆ng trang mạng Facebook, kơ arăng đăng đĭ kơ tơlơi ƀing mơnuih ƀôn sang Yuan tlă dŏp kơphê ană ƀôn sang Đêga pô. Yua anŭn ră anai ta ƀuh hiư̆m pă ta ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ tơlơi anai lĕ thun blan anai ta ƀuh kơphê lăm čar Việt Nam đĭ pơmă yơh. Lăm 1 ký lăm hmâo 100. Anŭn hlơi hmâo kơphê ră anai hiư̆m pă. Đa tơ phrâo tŭm hrơi anai kâo pơdah lăm mơ̆n. Anŭn tlĕ kơphê mơ̆ng sang dram gơnam hiư̆m pă plĕ ia drao pĭt dua yă čô gơ̆. Kơ tơlơi ia drao anŭn lĕ hmâo pĭt msĕ ta djai tăm yơh, ñu nao mă abih mơnơ̆ng mơnuă dram gơnam mơ̆ng sang anŏ gơ̆. Lĕ dơ̆ng hrơi anai dơ̆ng kơmơi hmâo mă tơlơi gah Facebook, tơlơi trang mạng đăng anai ƀăng trang mạng xã hội anai lĕ ƀing Yuan anai tlĕ kơphê hmâo tlâo čô, dua čô bơnai, sa čô rơkơi. Anŭn dah rơkơi anŭn arăng hmâo mă, dua čô bơnai anŭn tlaih. Msĕ anŭn mơ̆n kơ tơlơi anai lĕ anih ñu tlĕ kơphê anai kơ anih Dak Lak, xã Ea Vông. Kơ tơlơi tlĕ kơphê anai. Yua hơget lĕ, abih bang bruă ta ƀuh tơbiă mơ̆ng tơlơi kơnăp tap. Yuan ñu pô ăt tlĕ mơ̆n. Anŭn ta ƀu thâo krăn ôh, tơdah Yuan ñu mă ană ƀôn sang Đêga ta tlĕ tơ anai hiư̆m pă ta ƀuh. Anŭn tơlơi anai lĕ jing kơmơi brơi ih lăng ƀiă kơ tơlơi video hăng tơlơi anai. Mĭt wa ƀôn sang khăp ing. Bắt buộc phải khai được hai bà già kìa. Quay lại không thì đâu bắt nhốt luôn. Đây mọi người. Hai bà đi xe máy à? Cái nghe mấy bà kia nói là hai bà đang chạy trốn ở ngoài này mà. Đây. Lăng video anai mĭt wa. Đây mọi người. Mọi người chia sẻ giùm nhá. Đây là đối tượng đi trộm cà này. Đối tượng đi trộm cà nhỉ? Ông tên gì? Trộm cà phê. Vì Minh nhà đâu? Đưa giấy tờ tùy thân đây. Không, không cầm theo. Em bảo đi kiếm mấy chục cân để mua gạo thì em xin hết tất cả mọi người. Đưa con điện thoại đây. Anai ƀuh mĭt wa ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi hơdip Yuan anai ƀuh mơ̆n. Ƀuh mơ̆n anŭn tlĕ kơphê. Hiện tại là hai phụ nữ chạy trốn nha, để bắt được một ông này. Ñu sat nă. Kơphê ih pla mơ̆ng đang hma ñu nao tlĕ mơ̆n, ka ƀu lĕ ôh, dram gơnam ih lui pơ sang. Giờ theo nhu cầu của mọi người có cần chặt tay không? Dram gơnam ruh abih sang anŏ ƀuh yơh. Cho em xin hết tất cả, em từ mai về em là Lâu lắm rồi em mới bắt được á. Anŭn mơ̆n dah brơi ih ƀuh ayŏng adơi plơi pla khăp ih, dah brơi ruai mă đôč anŭn ƀu hmâo pô hlơi thâo ôh. Yua anŭn mơi brơi rup brơi ƀuh video hăng lăng tơlơi hơdip ƀing Yuan ră anai hơdip hăng ană ƀôn sang Đêga ră hiư̆m pă lĕ. Ngă kơphê ƀu hmâo anŭn tlĕ. Đang tuổi trung niên chứ này đang khỏe mà chịu. Pơ tơdah ană ƀôn sang ta. Bắt buộc phải khai được hai bà già kìa. Quay lại không thì đâu. Yuan ñu mă ană ƀôn sang ta ñu lui mơ̆n sĕ anai, ñu čăm djai hơdip tăm anai. Ñu ta čăm kăm djai anai, hiư̆m pă tơlơi anai lĕ, ană čri pê. Đây mọi người. Cái nghe mấy bà kia nói là hai bà đang chạy trốn ở ngoài này mà. Đây. Anŭn mơi mơdah tơlơi anai brơi abih bang ană čar kơmar ta ƀuh tơlơi lŏn ala anai. Msĕ anŭn yơh. Ka ƀu lĕ ôh mơnuih ñu dưi ngă abih bang. Mơnuih ta ñu dưi mă sĭ mơ̆n. Ka ƀu lĕ dram gơnam mơ̆ng đang hma ta. Laih dơ̆ng mơ̆ng sang anŏ ta. Yua hiư̆m ƀơi lĕ, tơbiă mơ̆ng kơnuk kơna kơ ñu ngă msĕ anŭn. Ih lăng tơdah ñu biă nao krư̆ sơkơi anai lĕ, ană ƀôn sang ta biă nao krư̆ hiư̆m pă. Ñu mơ̆ng krư̆ ñu yăm yưm kơ hrơi, dua hrơi ñu biă glĕ. Ƀu tơdah ană ƀôn sang ta. 3 thŭn, 7 thŭn pơ anăp dih ñu krư̆, yua kơ tlĕ dăp. Ih ƀuh. Anŭn ka ƀu thâo ôh kơ mơ̆ng tơlơi anai lĕ hiư̆m pă hơdră, arăng ră mă bruă, anŭn video anai lĕ mơi mă pơr mă ayŏng adơi plơi pla. Jing hrơi anai lĕ jing hrơi 7, lơ 1, blan 12, thŭn 2024 anai. Anŭn tơlơi tŭm klŭm mơ̆ng truh lĕ mơ̆ tơlơi video ayŏng adơi răm it, kơ mơi dua video, brơi ƀiă lĕ mơi mơdah brơi ană ƀôn sang Đêga ta ƀuh kơ tơlơi hơdip, laih dơ̆ng tơlơi mă lŏn ala gah anih Dak Lak. Anŭn lu mơnuih tơña kâo yua hơget lĕ anih Dak Lak lĕ ƀiă arăng sua lŏn, ƀiă arăng sua lŏn. Anŭn kơ anih Dak Lak anai ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing ah. Tơlơi anai lĕ yua lŏn ala ñu glăk đĭ. Laih lŏn ala trung tâm anih Dak Lak anai yơh thâo đĭ pơyar. Djăp mơnuih mơ̆ng miền Bắc dih trŭn kơ ñu pơ anŭn. Nao mă lŏn ană ƀôn sang. Laih dơ̆ng lu mơta, laih dơ̆ng blơi đai ngă đŏm mơnuih, kiăng mă lŏn ala kiăng trục xuất hĭ, đuaĭ hĭ ană ƀôn sang ta či pô phŭn. Lŏn ala dŏ anŭn anŭn kiăng đuaĭ nao pơčư̆, đuaĭ pơ čar tač rơngiao ñu ngă. Tơlơi đaŏ ñu wai tơlơi đaŏ mơ̆n. Leh tơlơi ngă hmua mơdê ñu ngă, wai mơ̆n mơdê mơ̆n. Ih pla phun sầu riêng ñu tlĕ phun sầu riêng, trọi phun sầu riêng ih ñu ngă. Leh dơ̆ng ră anai hiư̆m pă. Kơphê ih pla, ka pô ka hmâo pĕ ñu tlĕ pĕ yơh. Anŭn tơlơi ta ƀuh, lŏm ta kơ tơlơi gun tăk hăng tơlơi hơdip mơnuih, ră anai mơnuih dăng mơnuih. Ană ƀôn sang Dega ta hăng Yuan ră anai anŭn ƀu hmâo tơlơi đăp nao ôh ană ƀôn sang ah. Anŭn tơlơi ñu tlĕ anai hiư̆m pă ñu ƀuh, ta ƀuh. Tơlơi ñu tlĕ anŭn lĕ tui ñu rŏ ruai kâo ƀu hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ôh. Kâo ñu ƀuh. Ñu lĕ, kâo hmâo mơnơ̆ng huă kâo kơnơ̆ng kâo blơi brơi čem mơ̆ ană kâo đôč ñu lĕ, ih ƀuh mơ̆. Samơ̆ tơdah tui ñu lĕ ñu ih Yuan. Hiư̆m pă lĕ, ih ƀuh. Ñu hmâo mơ̆ kơƀah tui ană Čư̆ Rơpê ta. Čư̆ Rơpê ta hmâo tlĕ dŏp ôh mơsĕ Yuan. Tơdah ñu tlĕ dŏp hiư̆m pă, tlĕ mơ̆ ƀiă, ñu hmâo tlĕ phai mơ̆ng phun ôh. Anŭn ka ƀuh arăng đăng đĭ mơ̆ng trang mạng xã hội lĕ ƀuh, tơlơi ană Čư̆ ta tlĕ kơphê mĕt wa. Tlĕ mơ̆ng rơngiao ƀơ̆ng rơmô, pui, boh troh ƀơ̆ng hmâo. Lĕ tlĕ kơphê tui Yuan, lĕ tlĕ ană ƀôn sang Dega ta lĕ ƀu hmâo. Yua anŭn mơi dŏ kơsem lăng, kơnuih ană ƀôn sang Dega ta lĕ lŏm ta hăng tơlơi tleh tlan hăng tơlơi rơngot hning, ră anai lĕ Yuan ñu ngă lŏm anai. Anai ană ƀôn sang mă kơnơ̆ng tơña, lĕ ñu tlaih mơ̆n. Pơ ƀing Yuan ñu mă hiư̆m pă, ñu čŏm, djai hơdip mơtam yơh, bia pơsă nao krư̆ mơtam yơh. Yua phá tài sản của nhà nước, phá tài sản của dân, trộm cắp của dân. Anŭn tơlơi điều tra ta lĕ, ta ƀuh, ană ƀôn sang ta lĕ, hăng tơlơi khăp pap. Ƀu hmâo pơhiăp, ƀu hmâo čăm hmâo kơ̆t ôh. Kơnơ̆ng lĕ hù dọa ta nah, ƀu ĕp ôh dua čô bơnai ta lĕ jing mă bia nao krư̆ yơh. Ih ƀuh. Anŭn dua čô bơnai ta sang anŏ ñu hă ƀôdah hiư̆m pă. Ta ka ƀu thâo ôh hơdră anai mĕt wa. Anŭn tơlơi anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀuh. Ka ƀu lĕ tlĕ kơphê mơ̆ng anai pơ anăp lu hloh dơ̆ng lŏn ala ană čar kơmar ta. Ñu ngă kơphê đĭ mơtam yơh mơ̆ng thun anai mĕt wa. Mơ̆ng kơphê đĭ hiư̆m pă, mơ̆ng kơphê đĭ anŭn lu nua anŭn, tơlơi anŭn lĕ mơnuih la rŭng răng yơh. Tơlơi tlĕ dŏp anai, tơlơi sua lŏn ala anai, tơlơi djŭp ia drao anai, hŭp hăt, djŭp hăt drao anai, lŏm ta, mơ̆ng anŭn ñu bơngă ta ñu pô. Anŭn ană ta anai Čư̆ Rơpê ta, Yuan hăng Čư̆ Rơpê ta anai brơi ta răng, ayŏng adơi plơi pla. Ñit kơ anih krĭng Dak Lak brơi anai čan, dram gơnam vay vốn anai dih. Tỉnh ñu yua, tỉnh ñu đen anŭn. Brơi ih thâo răng. Yua dah mơ̆ng anai cơ hội tơ ñu ñu thâo. Lŏn anih krĭng Dak Lak. Kiăng đĭ pia, đĭ lŏn ala ñu kiăng mă lŏn mĕt wa. Ñu tỉnh lai kơtrâo. Anŭn ană ƀôn sang ta lĕ, lĕ luh tơ ñu. Anŭn kâo mơ̆ tơlơi rŏ ruai. Tơlơi mơ̆n prăk kơnuk kơna, ƀu hmâo ƀu brơi ôh, mơ̆n prăk mơnuih ƀing, ñu yua kơnuk ƀôn đôč, ƀing sĭ mlĕ, ƀing blơi anŭn. Lĕ tín dụng đen mơ̆n. Tín dụng đen tức là năng lãi ñu tui čan. Yua kơ ƀing Yuan ñu tui čan prăk kơnuk kơna. Pơ ta ƀôn sang ta hiư̆m pă ñu brơi lĕ. Yua lĕ ta lĕ ƀu thâo tơlơi ƀu ƀơ̆ng ôh yua ƀôn sang. Anŭn anai ñu ngă cơ hội anai. Kiăng mă lŏn. Ñu mă lŏn ƀu dưi ñu ih pla, phai ñu tlĕ kơphê ih dơ̆ng ră anai mĕt wa. Ñu ƀuh sang anŏ ih hmâo huă ñu krăp lăng, tui hrơi năm brơi mơdih mơ̆n đăng đĭ mơ̆ng Facebook. Kơ tơlơi anŭn puih drao pĕt. Ih ƀuh mơ̆. Ñu ruh pih mơnơ̆ng mơ̆ huĭ hmâo prăk mah. Ñu thâo pô sang kơ hmâo kơphê lu, mĕt wa. Samơ̆ ană Čư̆ Rơpê ta lĕ ƀu djơ̆ tơm pơdrŏng tơ Yuan ôh, ană Čư̆ Rơpê ta hmâo blơi mah, hmâo blơi gơ̆t ană Čư̆ Rơpê ta lĕ tơlơi pơdrŏng ta lĕ blơi rơdêh anai, mĕt wa. Leh dơ̆ng, kơ ñu blơi, blơi bui anai, blơi mơnŭ. Dram gơnam anăm pơdrŏng Čư̆ anŭn. Yuan pơdrŏng Čư̆ ta lĕ ƀu thâo pơmĭn ôh tơ Yuan anŭn blơi mah, blơi kim cương, ƀôdah blơi, djă lĕ kơ prăk. Ƀu hmâo tơ anŭn ôh. Yuan ñu tơ anŭn samơ̆ Čư̆ hmâo, Čư̆ ta blơi kơ dram gơnam yơh ană Čư̆. Dah ta pơdrŏng lĕ ngă sang. Ta pơdrŏng tơ lĕ ta kơt blơi rơdêh, ƀơi anŭn ta pơdrŏng yơh. Ka hmư̆ hing ôh ană Čư̆ Rơpê ta pơdrŏng lĕ blơi lĕ mah yơh ƀôn sang. Yua anŭn anai lĕ ta ƀuh ră anai ta hmâo lŏm ta kơ tơlơi gun tăk ta ƀuh tơlơi rơngot hning, ană čar kơmar ta hơdip mơ̆ng anai pơ anăp. Leh ta ka ƀu thâo ôh hiư̆m pơi. Ră anai mơ̆n tơlơi kơphê, tơlơi ngă mơsĕ ră anai. Mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng hiư̆m pă ta ƀuh hơdră, tơlơi yơh tơlơi anai. Anŭn Jrai New Free bơni, abih bang mĕt wa, khua đôn ƀôn sang, anai lŏm čih mông anai. Ƀiă mơnit dơ̆ng kơ mơi mơdah mơđung đĭ, brơi ană ƀôn sang sem lăng. Tơlơi rŭng răng, tơlơi tlĕ kơphê ană ƀôn sang, kơ anih tỉnh Đắk Lắk, xã Ea Wom. Tơlơi anai, anŭn tơbiă mơ̆ng tơlơi hưp ham, tơbiă mơ̆ng tơlơi tluh, dram gơnam Yuan ngă ană ƀôn sang Dega ta. Anŭn mơi pơdah lu wơ̆t mơi ruă ruai, ană Čư̆ Rơpê ta ka ƀuh ôh, tlĕ kơphê ƀu phŭn, anŭn anai Yuan anai rơnŭk ruă. Anŭn mông anai hlâo čih bơni abih bang mĕt wa khua đôn ƀôn sang, anai lĕ jing lơ 1, blan 12, thun 2024. Dŏ ƀiă pih blan anai dơ̆ng, tơlơi kơčưm blan 1, ñu kơčưm anŭn akŏ, tơlơi thun. Thun sô, rơgao thun phrâo ñu kơčưm nao hăng tơlơi mă bruă ană čar Mơar Dega ta dŏ ta mă dih ta ƀuh blơi. Brơi ta tơlơi lăng tơlơi video anai ta mĭn mơ̆, ta khăp pap mơ̆ ană tring Dega ta hmâo tơlơi ngă phê Yuan tơlơi dŏ mĕt wa. Anŭn mông anai mơ̆n čih Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa, kơ ƀing ƀôn sang khăp ing mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng.